Merhaba arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız demiş ki S4 Drago'da ses efekti gelmiyor. Bunun çözümünü öğreteceğim size. Öncelikle şu konfigürasyona gireceksiniz. Burada grafik, ses, tuşları, topluluk çıkacak. Siz sese tıklayacaksınız. Hiçbir şey yapmayın. İlk önce müzik kutusu çıkacak karşınıza. Ama ortama tıklamanız lazım. Burası açık olması lazım. Burası açıksa yani böyle bir ses gelir. Değilse de zaten değildir. Siz diyordunuz ki ses efektini açamıyorum demiştiniz. Bunu böyle yapıp onayla diyeceksiniz. Bu kadar yani. İzlediğiniz için teşekkürler.